Nú ætlum við aðeins að kíkja nánar á þríhyrninga. Hér sjáum við þríhyrning. Þríhyrningar eru oft nefndir, punktarnir sem mynda þríhyrningin eru oft nefndir A, B, C. Gætu nota einhver aðra bókstafi. Og þá notum við táknin hornið A til þess að tákna þetta horn hér, hornið B til þess að tákna þetta horn og hornið C til þess að tákna þetta horn. Hliðarnar í þríhyrningnum hins vegar nefnum við eftir bókstöfunum, þannig að þessi hlið hér er frá punktinum A í punktin B. Þessi hlið hér, punkturinn B yfir í C og svo C, A. Geti í raun farið í hina áttina, það er nú samt venja að fara í þessa átt hér. Síðan eru til fleiri tegundir, eða mismunandi tegundir af þríhyrningum. Rétthyrndur þríhyrningur er þríhyrningur sem er með eitt rétt horn. Hann getur ekki verið með nema eitt rétt horn, en það skiptir engu máli hvernig hann snýr eða hvað rétta hornið er. Bara ef eitt horn er 90 gráður er hann rétthyrndur. Síðan erum við með jafnhliða þríhyrning, þar sem allar hliðarnar eru jafnlangar og all hornin jafnstór. Og svo jafnarma þríhyrning, þar sem tvær hliðar eru jafnstórar og þá verða leið tvö horn. Hornin í það niðri, þau verða líka jafnstór. En það er alveg sama hvaða tegund af þríhyrningi við erum með, einhvern af þessum þremur eða bara einhvern óreglulegan. Hornasumma þríhyrnings er alltaf 180 gráður. Alveg sama hvernig þríhyrningurinn lítur út.